Pamiarsa, ring pamargin kaping pitu, tim grebek banjar Sing Main-Main ngrauhin sawatara sekaa truna ring Gianyar. Sajeroning nyokong kreativitas yowanane antuk ngaryanin ogoh-ogoh nyanggra Nyepi. Acara taler kameriahang hiburan saking penyanyi Bali Joni Agung. Ring pangrauh kapertama, tim grebek banjar Sing Main-Main nuju ST Eka Dharma, Banjar Menak, Desa Tulikup, Gianyar, manut Ngurah Dika, konseptor ogoh-ogoh kasarengin Wah Adi, pinaka Ketua STT Eka Dharma maosang, patitis ogoh-ogoh sane kaunggahang inggih punika Murkaning Pertiwi, pinaka manah brangti Sang Ibu Pertiwi, semertin sane kaunggahang ring ogoh-ogoh inucap, mangdane i manusa madue rasa urati majeng alam, sane sida karesepang ring kahanan imbang pantaraning buana alit sareng buana agung. Murkaning Pertiwi nika ada dua kata. Murka itu berarti amarah atau marah. Pertiwi yang berarti bumi. Artinya di sini yang mengambil hal dari sekeliling kehidupan kita sehari-hari, utamanya dari tergesernya kesadaran manusia untuk menjaga alam. Makanya saya ingin mengangkat tema itu, artinya untuk mengedukasi masyarakat agar tetap menjaga alam itu sendiri. Karena bagaimanapun kita hidup di atas alam atau yang biasanya saya utamakan, namanya saya kaitkan dengan buana agung buana alit. Selanturnyane, tim grebek banjar Sing Main-Main ngrauhin sekaa truna Eka Jaya, ST Eka Jaya, Banjar Tampat, Batubulan, Sukawati, Gianyar, sane madue 170 anggota truna-truni. Manut Kadek Wira Satya Utama, pinaka Sekretaris STT Eka Jaya, sareng konseptor ogoh-ogoh Wayan Teguh Mardika, paiketan dane setata mautsaha nyayubin samian anggota STT sane rauh ka banjar, sajeroning nglimbakang kreativitas, tur ngrumaketang rasa pasikian antuk makarya ogoh-ogoh warsane mangkin sane mapatitis Kala Gremeng. Sistemnya sih tetap dengan canda-canda, teman-teman, biar nggak terlalu serius. Sambil kita berkreativitas, sambil kita bercanda. Andika Paramarta pinaka ofisial grebek banjar Sing Main-Main maosang, paiketan dane mautsaha ngicenin sokongan majeng para seniman, sajeroning nglimbakang seni budaya Bali. Pungkuran, kantun wenten sawatara banjar ring Gianyar, Denpasar miwah Badung sane pacang karauhin. Tios magiang logistik tur nglaksanayang game, krama Banjar Tampat Batubulan taler polih hiburan saking penyanyi Bali, Joni Agung, antuk gending Nurutin Jaman miwah Cemplong Moglong sane kasanggra dahat becik olih kramane. Agus Diatmika, Bali TV.